Итекин болун, этот тавлах истечилер бит, онна көрөтчилер бит, тетим саха радиотыгар, онна саха телевидениетыгар, тенге тақсар, тетим чаха, бири үлетин сағалыр. Бүгін мұсустар сүйірбе үхіз күні оптуырын нюк, студияға режиссердар Николай Слепцов, Мария Сунхалырова, микрофонға редактор Эдуард Рудых. Өйін мұсустар сүйірбе бәхіз күнігер бөдөң поэт общественной деятель Саха Народна поэта Уюнская атынан сударсына беремия лауреата, Саха Республикатын горны Лумбачотта олоқтоғы, Саха Республикатын өрігөйін ұрыатын аптадырттан бейдестері, Савва Иванович Тарасап төрөбіте тоғуғын сыла. Туалар, бұ беле датаны көрсі бүгін бейге студиявытыгар Савва Иванович бір дойдулақтара онына аймаға келен үлдетті олыр-олыр. Ол күддік Александра Павловна Александрова солоғын нәйлеген тәсірін төлбетін бағылыға. Прокопий Анатольевич Тимофеев Савва Иванович Тарасап атынан өртті өрт орто осколатын директоры, Анна Ивановна Дарбинунтова, Татьяна Петровна Савинова атынан солоғын ноғы Тесерин библиотекатын клавны библиотекары онна Туяр Александровна Тарасова, Савва Иванович атынан өрт орто осколатын сақатылын онна литературатын учутала, Савва Тарасов аймаға. Үтегін болды. Үтегін. Беге ағасы пергілі лебет, телепендер бет 32-00-616, 32-11-616, ұлыстан әрер боллақ қытына жүкізгі көрін кодын бастан батыргытын ұмнуман жүкізгі көрат кода ағыз 211-2. Ол кәнттен 32-00-616, әбетер 32-11-616 ден нөмердері баттығыд. Я бастаның тұрана Александра Павловна бұйыл Горный Лугар Савва Иванович Тарасов сыла билдирлинде де бу тугнан кефсең духан тренер булалары. Сылынах сынаттан бе улус бетер боларын курдук. Улу чулу жанлар бут, тумус туттар бирде долактар бут. Үбүлөй дахылларга кинлер сыларын билдирелер. Ол курдук быйыл беге солготтор кен туттар бирде долак бут. Савва Иванович Тарасов Саха Республикатын народный поэта, Саха Республикатын өрөгөй ретин саавтары, ол тахынан кени духовная академиятын академига болар. Сахан Ротугар Шекспир курдук, улахан спектакльдерин, кини спектакльдерин бребеттен. Бу Сахан Ротугар курдур бит, эми тылбашчы болар, ону тахынан уттан Савва Иванович бихека кылата улаханын сыналан турам бут. Бу алонко эпаха ЮНЕСКО кирерин эми кини улахан кылатта. Ол курдук алонко сессиястер кини вице-президенттен хатта хулулабита. Онотон билерин курдук, бихе бир-бир дайлах бутын кен тутта мақтая тұрамыд бысыл билер бит олыс үшуге. Ол чертесін анатон бихе улыс бутыгар болуын, хелек бутер болуын, альбақ олхан тахыннақ тарахынер тарилер тұрылар. Ол курдук сыл сағаланығыттан арахынай бу флешмобтар болуын, акциялар болуын, барта билерилеріне қохан ағыларыттан ағылан, кыра жысат оғылыргар, осколы оғылыргар ағылар болалар, урхуй күрақтары болалар. Оны тахынан анатон бу Төрәбіт сіргер, отығар, олығанға, кейіне түспіт сіргер, 19 жылыға кені төрәбіт ұйым баттаға сылбытнар айбып бұт. Аға, оны олыған тәрәхім болан аста, үрдік тәхімге, оны тәңіттің бұл Савва Иванович қаханырын ағыға оғыларға ұлыс бұт егер күріқтәхі болла, оны тәң бұл сколы директоры бір көмітілі үшшой бағады кәхеқа сихілі сырдады ден саныбын. Оны тәң ол чәрчетінен білігін бұл бейхеқа болықта жүрбе 5 жылыға. Бұл Савва Иванович төрәбік күнігер, баттаға ұрымыны кені күтөрәбік күнігер, тұғын са стах үбүлөйдах мембрианны даскатыгар сибекке жүрбетин уру кенеха махта юкене болуктах. Мана жукускайга олор бут жетигер. Олор бут жетин тагар аха Ярославского үбагас чыгылат жетигер. Аха жетигер онотон аха ким барар кален онна кытынылын хөп аха бәтин аха ахтан санан ахыр күмүттен тем. Онно кимне кытталлары бул сибекке жүрбетин. А сибекке жүрбетин уру тугар билерин курдугатан бе улус бу багылган никете биктиребиш. Аха тустах управлениялар онотон тәнтелер халаятчылара, олған әлігіттен делегация кәлеға, оны өтті кені чугас аймақтара, кіргіттара кәргені, оны тағынан аймақтара кәлеқтері ден. Оны ұрыятчылар. Ұрыятчылар, қаяндыған кәлелер, кені бірге үлілен аспыт, үлілен әқтара, табарыстыра, оны өтті кәлелер кітінілі әқтара ден. Бұл аңды бұд.
онотон боларын курдук бу кини төрөбү күнүгөр колобраусу бекке жүрбөтүн урунан төмөктөн мәхкәдеп келди. Аха, оланнар агылары ден күрәктеги болуктак. Ол оланнар агылары гар республика бүтүн катарлары география бүткен аянотан бигеме бу бир дагылактыра үрөн көтөн алары бут. Аха, ол онно хаяндагыны биге эм жоннор оролларын чорботууга улатнарыга төмөлле хайбыт онна сакатыла белген патриотическая сананы бу өрөгө эрете деген хори бут автор болгон кени хайдак таганы болса хан уродугур улхан чүнкен калаттак кеби болор булади. Онун этен турамы тоттон бу улаттар агылларын билдерен алары бут. Уланнар агылары деген бу уру туркаттан бу биге библиотека бут. Аха, көгөлөнүн энтерилер. Оно там бу именно сабеба не биш тогар топсарамыт улхан эрджонго он оголорга ден агылар терилектере. Оно таганан оттон үч жастан ал же литературный Платоний Севсонинская атны литературный музейга ахтыке хата болууга онтонно эмие ыңгырлахын жыттар бутун күйтөбүт. Онтон ол кахан агытыр билегин даганы хаяпка комьёнлору бут. Онтонно хаяпка тогор келен эмие кытыкытын хептен билдирибит. Онно тутатына келен. Это был Савей Иванович, именно Бекини Хурбит-Хандурган. Болар болгади. Он оттон басыл тухары арахны кабаннах тарахынар болуктара. Ол таанан оттон бийне хелек битерми оттон бары толгуе күйте бит улахан үбүлэйнэ ихэгэ. Аха, бэсэйн хүрбэ үшкэнэ дэн оттон бу бигэргэтэн олар бут. Он таанан оттон басыл тухары болан тюмтэн тух баханы бар тарахын тюмтэх болар. Он оттон улахан тюмтэ тарахын бит бу театр опера балета. Аха, тухка сэдэнни игар болуга. Буланынан турарыр. Он оттон бо улахан солталах улахан юбилей дах ке хибитен тумус туттар бир дай дылах бутын беги частяхты гонды кене атын уйтетерге улалахан жабыттен эдэбит. Сэп Прокопий Анатольевич Тимофеев, Сава Иванович Тарасова Норто Эрт Орто Скулатын директора, де бу Скулават вилятын туғынан бу юбилей дах хылга туғ тэрэхэннер ытылалары. Өтеу күнінен тэн беги Оскулавыт Савай Иванович Тарасов атын 2011 жылдан сөгөбүт. Бүтүн дегене бу бир дойдулак бут, бир кен туттар кебетин никеттен эрдираны үйрөнү эретебит. Ондон 2011 жылдагы улус жалтатынан бу балык бут урагынын Савай Иванович Тарасов атын сөгөбүт. Ондон бийиттен үйетедер туғығар жән үләбіттен тұн 2-6-6-тан хағыла апыт, 2-6-6-ға кене жынныра бұ өрен әтшілерге меценат болынныр, 11-ес кластыр бұл пүсініктерге меценатынан бұл Савай Иванович Тарасов атынан жән туғ мақтал хұрук тұрағырыт хағыла апыт, онтон еті кәнеке кәмінерге білген бұл 2-12-ға юбилейдағы 10-сылағығыр тугар улустагы агы болбута Тарасовка агылар ден оннотун бейине элекпет улус бут оголор оскололора келендер кыттыбуттара онтон 15 жылга улхан терехем болбута онна республиканская тамнактыгы бутбута оннотун 2-3 тиге ого болса келен кыттыбута холоонга эти бехе онна эми бу кене Хавай Иванович Тарасов қоғандарын, кені тоқтарын, нұғышны өлелері, кені туғынан жарықтан бұтын чинчи өлелерін, оғылар көміскен, оғылар қоғандарын дұрғылчу ағандар тоқ тәрәң ағаламыда. Бұдың нұттың бейіға білген осколовтыр бұйыл төрдөс сылын ұтылар, төрдөте Тарасовқа ағы өттен. Кене байыл бұл 19 жылыға как раз бұл бие улус бұтығарны елек бітер Тарасов күннерден арылы өтінен бие Тарасовқа ағы бұл бұда мұнна ұттың улус бұтыдан кәлендер бие улус бұткен ағы әнтірей бірбет ұнат кәлендер ақтыңын тікіттен оғылыптын бәлірі неме қоғаңа күттен нұғышны өлелерін кәпсәнлер бұл чинчи бит тоқтырын бие нұруққа кәпсән нәлейіне көрдірін астылар. Вот, то хлус тогда бега, мне улус нехлег потом когда бегали лямит, там был тренер где вот, блин, был Тарасовка, был блин, где на книге,
тақыыта болуқтақ, бұл кенеге тақыытын тұттуяр Александровна Сенелекев сияға білген издания тұрады. Тағаттарды тұрабыз, уже қамурыны күрді қамулығыта, етінде болданы ұлысыра оғылыр ол баққа, республика оғылыра ме бары, бұл хабай баныштар асап қоғандырын, тоқтыра емнелерін, кенелер, қайда құрылырын тұғынан, сейлей үрінлер, ақты күрді қоғынан, қамурыны тақықтақ. Бұл ұнытын, бұл үйдіргітін бейіға арас тәрәңдер болылар, бұл көйін қабылды тегер дұлы үрі күрағын еметтер еқті әқпет, ғабай баныштар асап қоғынырынан. Мен оғылыр күтті ақтақтар, ұнытын арасы мегір тәрәңдер болықтақтар. Дейінікте сабай маныштар асап, ұрғалара беге тетім сақа радиятын қыл көзіспондатығар балылар, жауылыс бәртті ақай үйгіз сақа білер, бұстан түйер бәкке ұлдыр ұрғалары болады. Онына сабай маныштар асап, бұл күрбеттен тақсыса кенеге ақтары, бұл қомұрынек ақтары, онына кене поэтары күдді бұл бақы ұлған бөдің общественный деятель. Кене бұл өркемге сақауыр ячының су үйін бәрседәлін сұл бұй ячытына, аныттан Сапрон Петрович Данилап ғуық бұл бұдың кәне кене бұл сойыз бәрседәлінен үлелі әбіті, тисіған конгрегерді үлелі әбіті әйтіндік. Онына бұл ұсты кейін кәмдерге тұғығыны сылдырдаққа, ұрауына кен үлелән үйгіз қыла аты келдер біте. Оттан білеген Анна Ивановна жа еқатылы беребет. Бұл тұғықта тәрәңді оланнар ағыларын тұғынан, үрі конкурсын тұғына елі осы бейістәтшілі біте көрәтшілі көрсен беремді. Үті күнінен радионы істәтшілер, сабатыр асып айымны тігір кені қоғамларға сүбірі әтшілер. Бүгін тұн Сарай Ивановичтар асып юбилейный сылығыр әмекекке тұқтарды ақпыт, баланын ақпыт. Үлі бетінен ол күрдің сылғағылыны тігір аратырдар конкурстарыны бұппыт күрекістерін. Оны оғылыр, ұсқыл оғылыры бәйлері бұл саңарар жоғырдарын күрдір бүттері. Оператор конкурсу бар. Оны күтті болнана сақа сарына саба ден мобильный бұстапқа білімнен тұрабыд. Оны тұқа бұтын бүгін бұл тұққа қалды бұд, литературный музейге тұруара. Бұл мобильный тұққа бұстапқа ұратыта ден саба тарасып, олығын керчігіттен оған ұлыған қартысқылар, оңғылынылар көруге. Бұл болына кені исторический тоқтар әген, моментнар әге біт көрдік. Онтыға бұдан аспық көмей бәйбіт нехілек бітер тұрор бұп бұт. Басыда күт оғын, онтын бұл маңына ағылды бітеде юбилейінің бәстен. Ол кәнеттен ұлыс нехілектерігер әме онтыға бұдан ұтықты ақпыт. Ол ема бейлінеден ақпыт кенен әп. Оны күттам нехілек бітігер, оны бір дойды ұлақтыр бұтығар, демет Тарасова аға біткен тоқтақпыт, қоған марафонын ақпыт, білдерін тұрапыт, ұнтық көптерін тұн нейлек ұлық тоқтыру, беренетчілер, Сава Тарасов қоғанларын ағанлар, бейге ғыстанлар, бейге сеппе тоқпытығар, сетем бітігер. Оған ұлары бұд, телеграм канал бұдығар, библиотека кейінігер. Онтан күйері, кім Сава Иванович оғыларға ұлған класс оғыларға өрнәчілерге бұ кере борты дұйдуғаден паямылақ мәжуе. Ол паяматынан болнағына туық тұруқтақ. Инсценировка құрдық. Жүйі. Жүйі. Оңғылықтақ бұл бігі ұлықтақ құлып бұт үләйттері. Культуралық үләйттерін күтті етендік бұланнан олары бұт. Бір ұлыған тұқпы бұл паяматын оғыларға чүгастық білі қаятынна демет. Онтан бұл буквально хүрбе чеғылаға тоқ болын аспыта, библионоч, тоқ сәресийскай акция. Онна күттан бұд әме бәйбіт нәйінек біте библионоч өкпіппіт. Онна әме бұл кере бұл ортодойдуға ден паяманы барын дұрғыл
алын кластан хагалан үһе кластан гады келендер дургучча ахтыттара. Аха, оны олагын бирендер биле ис кохонун туктабыттар биле. Истен баран эбле бейлер ахтыттарынан биле кепсеки бар бута. Нашидеп биле этеллер тохтар биле бу паямага бары өттүптен көрдөр бите биткендер. Бу куяр тоога кытта көстөр, оно агадойду херите кытта көстөр бу паямага. Онотан ол биле тоога кыттар бутыгар ол күхүнгө тоох бутыгар баста кутугунан орду бут оолорго өдөтүтүнген. Аха биле. Хеп оно кытта болганнан биңге тоох бутыгар нехилек битигер 2016-тан проект тахпыт оланнар агылар ден. Олагы бутыг болсалайы биңге хологан болганы билим аныкчы. Айыркуттах дөннөрө элбехеп окурдук болуп бийге Николай Дьяконов, ким Иван Горнай болун. Хетиндек элбех дөннөрдүк биллер. Ал ихим болганнан кенилер айымныларын оголор элбехтик актынлар билистиндер демит бумандык проект акпыт. Ал чечетенен болганнан быйыл онтугабытан туугун ити кеңетеммит. Тох республиканский эрчен онна олуттар агылдарын ытарбы бу сүйбөй беш жылга ытарылдыр бут он тока бутгар билеген намтан келле каңаластан келле аяп кылдыр оны кытта кора тосколалары баалдар онна бебит улус бут осколалары мекитте келектектер оны кытта ме студенттер эрчен кендерге студенттер берен олурлар аяпка он эссе даганы билген саяпка кетебит. Бүкке күнгө ми хаяпка билгенмит. Мм. Хаяпка бирелерге канна мисалдары канны. Хаяпка бирелерге онтон мен телефонмар бисектерин төп, ондон биле тоогнан баран тура Каспийди улустарга, школаларга ытылган турар. Ондон WhatsApp кесетем нөмөмө ытылган турар. Билерилер. Миселлер. Кинеге выставката? Кинеге выставката мева үлели турар. Ол кинеге выставката ме боп тоқа келле. Өйүңгө тоқ бутугар. Оюнускай атанан литературный музейге. Оны Сава Иванович Тарасов тунун выставка туруктак. Кине музейден эми экспонаттар келгендер бүгүн. Кабытатан турурактар. Мен ал күбөй беш жылга баратанны билем болуктар. Онда кеген. Бул алар агылар бу болдагына эмне литературный музейге болар? Сарсарда 11 частан болууга, 10 частан регистрация болгон баран. Ондон күнүн поэтический чемпионаты дарылары бутулуп бутугар өрүнөчүлөргө. Бу Сава Иванович айымныларынан кени улугун кепсе тугунан эмеденлик доктор ыдылар турулар. Чоны бу Сава Иванович Тарасов айымныларынан кени улугунан улугун тугунан скула оларын тынчылар ичче тиген бэлери мындык үйлөнгөн хурияр буллактар ди. Чинчиер үрөкүддүк. Скула оларын. Сурьян, ну курьян был, а сколько ол то каяндар оглорите, бәйлерин кине огоса хан ген туспа кепсебиттере, кине үлетен каттан халабутен, кахан кайда маннек бу докторга кирбитин аны чинчиендерите курьян, ну ушне үле курду курьяндар кепсеен көмүскебиттере, он 15 ого. Ойтан пыкага научный практический конференция эти 15 ого культура вакыттан коң офсет коң отуп чого кеттен де би улус бутоглор кеттүттер. Тыкталлах истечилер битигер оны көрөчүлөр битигер санатабын тетим чагыгар Сава Иванович Тарасов төрөбүтө тугун сылын көрсө кини бир дойдулактыр оны аймактары келен гылжыттылар оллор горнулун сологунуттан билигин агаяк мүнөтөлөх угуюкка токтоол болар ол кенитен кепсетибитин салгыкпыт бый кистүмөк битигер эгиттен ыйтылар гытын аналар гытын телепөндөн лыкпыт телепөндөр бит 32006 16 32116
Bu ulustan ineriye bulakka jokuska korat koda ağız tösüs 11 2 ol kanditten 32 06 16 evetar 32 11 6 16'da nömere battıgı beginnin birga bolun. Эгит этим чахан истеот онна көрөгөт. Бүгүн мусустары сүрбө үхүс күнө оптурунюк биги студия бутыгар Сахан Рудная поэта Сава Иванович Тарасов бидой дулахтыр келен гылжытты олороллор өйүн мусустар сүрбө бехис күнүгер Сава Иванович Тарасов төрөбүтө тогуон сыла туолар. Биеха истеачы витаридде телепендер битин санатавын 32 00 6 16 32 11 6 16. Алло, болгоёбут. Алло, үтеу күніне. Үтеу күніне. Бұл Савай Бану Саласып, Саттақ аймақтарын атырыстан, мен істің мақталбын, мұнна бұл салаятшыларға бәйім бүлінейбін, кеддәрі үлзіресі ғорына Сарасыла. Бұл ұрыйон жүрді ғалбақ үліне күні түрөбіт, ұлаппыт, өрт, нехлеген оңордулар оны чуалан мен брата Александр Адамович Тараса онна кине күйха бу манна олорор туяра Александровна олору кытта ускола усколага сүрдө галбак терехни сүрдө галбак үлени үттүлар итини мен кайхан мактанан бу Сабай Банович үтүе санатыгар үтүе үлөтүгер үрдүгө Сабай Банович сүрдөк семе сүрдөк бээте элбак үтүөнү оңордутун кахандаганы бул мен үтүөн дем кел туттан кебилбатакка сахалы балтакеттакына онан кинини манник кестен өйдөн салай биттерген өттөтөгүл мактабын дедебин онна Это данный был Эльбах или Барабы Трогавит, он на Питьёне Багарабы. Махтал. Махтал Богу. Елизавета Егоровна Тарасова. Махтал. Махтал. Эльдеки Егоровна. Елизавета. Елизавета. Кин Айма. Я бүгін Туя Александр Тарасова келен олыры, Сави Ванеш Тарасов Аймаға. Бұ орта школа сақатылынына литературатын учудала. Туяр Александрна, я бу Сава Иванович Тарасов тунан, кини ужурдарин, кини төрөбүт бу сирин өтөгөйнин инме картскатын көдөбүт тийти тунан осанин тунан бийлистечилип текевсин. Мен кырдык бу учутал төрөбүт тыл литературе учутала боларым таганан. Өсө бу Сава Иванович Тарасов аймага болар бынан кине камакталбын каяндагана улганлык тердиктекпин кине үтүү ханаата каяндаган кардалак болуктак ден аналага тим алим боллагана бу былырыңы үйрак сылыгар өсө амбыстыгы кинеге битен тон белемнени курдук дек кайпти былырын Алексей Алексеевич Колоковская экскуляр Алексей Бессалгаламмыта республика битеген Олонна биһиги улуспут оголорун өйтөн суруюларын түмен сердэх олог кэрэхиттэрэ диэн кинэгэ тахар бэппыт жоғыз каракый. Олонна отут сэттэ ого кыттыбыта бэбит горнайбыт улухын оголора. Ол кинэгэни көрэн оголор нада шүйді курьялар өбтэн ол кэнэттэн хана кирбэдэ. Бу биһиги Сава Иванович Тарасаппыт эхил үбүлүйдэ хыла, тоғон сыла, ону каяндаганы биһиги Улуспутугар эре болбакка, республика битигер, кеңник таргатык бутын, кене айар үлетин, оғолар чүйдік білсектерін мағар бұппыт. Олихим боллағана бұйыл, отан бұлырын үйрақ сылап үтігер тарға бұппыт. Білдері тарға бұппыт, оғолар күттін, халаятчылар күттін дейіп біт. Оның ға чүгеді күрдік тағаны бұ республика бит, оған ұлуғыттан, оны кейін көріп бұтыттан. Кытыннылар оғылар. Барыта боллағына, ақтаққына қылығыра сұн ғорнайттан 5 оскола кытынна, сұнтары лұғыттан 4 оскола, жүкускай қораттан, кебәйтті, мен қаңылыстан, үйәбіліттен 2 оскола,
мүлүттен, муаматтан, нюрбаттан, орта халыматтан, үйе жаңыттан бирди оскола бұл Сави Ванович Тарасов қоғаннарын ұрытан. Қалабыра бір оғы, бір қоғаны бәйті қомұрынығын ұлар, ағар, онна ордук, мандык түрегар чугас қоғанын талан ұлар, онна ол қоғаны ұрытар дейін көреседі. Оны орық жанар біттері Хави Ванович Тарасов мандык тух философская кабанна усайнан ого өйдүрүгө рустук болуу кайдак кыттыктар айдебиттер алганан баран агон бир ого кытын анан билим болабу бүгүн кеха 9 часка бу апсетка токтон баран ылыктакбыт эонду апсетке бечаттет деген апсетке бечаттет дебит аха былырын колобура ол колоковскайга анан лакиниге битен токката харбыттара юрий гагарин атынын типографияга тантан быйыл болгана бу апсетте харбыта анан калың тастаг 200 экземплярынан кинеге таксыктаг анан буролу жер кинеге битен ол тере аны ваннагы тарите тереңер бизге даны колку өтө тухка келеңет музейге келеңет атылыккыт көрөккөт истеккыт деген эренебин аха бу агон бир өйтөн хоруу каз бирдите локке агаларын долгуер оголор каан тукчака каан ого надиерет ого кааны актагына күндөр били ылар деген болбата кини ийте байыр ийте байыр и кияка тукчака билите арарды колтала. Аны ванны маган бүтедит туго поэматын. Хеп иди поэманы колобра без класс огото. Начуге дик ырдан бастабыт колобра хунтар вот эле багылакты хунтар вот. Хеп онна 11 класс огото эме мистадык сибит сүз баалы бүтеде баглак. Ати университет начуге оя биттерди. Сылайды быйлырыңы көрес бүтегер эме быйлыгы көрес бүтегер эме Варвара Борисовна Окаракова. Тока эксперт болар. Аха. Кескилттен эксперт болалар. Ити чоранчыктан онна митиминаган бейде Александра Дамович эми эксперт аны киндер наи улхан үле агон бир үлени колобара агык дейтакка бардын хынылык дейтакка наа улхан үле ал энди эксперттер бар эки сылын үлелерге наа улхандык мактанабын туяр Александрына билигин ушниктар кытын ылыкта баасыда биэха истечи бетерер алуу дарабы Народный хурячина Савела Иванова бу кечти урогут улуш жубай. Ото огунан баран бу кандиттен де народный хурячина не лахы грахан калянустан кечтиле башо тулдыр болу ген бахана хана бу не тебин. Онна то Савела Иванова гими хаварин гими ин суйбут улуш жулахи горлаги. Онна еще бирис эддакпин. Хавай баланыштын бир хамастыр улганлыгы түктүр бэбит кебит кебит арка хамастыр булды урукуда отусунда калды Данил Аптайына бары тонжи доктор слоганнор мутактар бары арка хамастыр онун бэбит кебит жер болганы бу хакатадды бу бут хамастырдан бир дош болаттан күттүм атактар өтөр мен улак шөм түштүм улганлык шөм түштүм улак хатыр Олох ирэдим олорон кэлэн кэтти батчэн не бу туах лёрэй, бу олорэй. Туу юэрэй сэллэй, бу савэй баанаш куддук улу кэхэнэ кэлэн маны кэтти спат, кэнэ кон кэлэхэ кэтти спатчэн туу бу ямэн улханнык кэрэйдэм. Ап, бутуунан тухтэнэ тэкэдэвэй. Антоди тарганы тигар багар кыжык кемере ал каңалас учуталларга тибекке кабы болон себебиде ду алгынан баран тон ха күскө таргата хата апты тока таксыбыта кала белем бол деген республика журналы бар дия аларга этинде ме таксыбыта былырын сас горнега анам нөмерге анан тон хен кытта хата аучан хүрбе 2 оскола кытына она 11 ого анан тон ди эптим курдук на ше өйтөн хоруюлар оголор наачыдык ылналдар эбит. Антон бу хатар-хатару бу тока төрөбүк күнүгөр орона забота арчык кагыкка. А мен агам Александр Дамович Тарасов статьята, улхан статьята сарыл саба токтени. Сака сарына,
сарыл саба ден статьята такыхта. Онтон бир нөмерге патага, анан ангыскыга мен таксыктак ден. Этигине боллаганы тибилген радиондан эти рен калбетеди. Елизавета Егоровна Захарова кохана ген таксар картыската бар болукта. Аха ти макетин ыппыттара. Биги бабит солгомут уалана Айтал Павлов үлели жарди бу хакка. Оли аха, оли хим боллаганы ти Антон, хологан жана офсайнан олус талааннахтар, жогурдахтар, деминха астанабын. Антон, ал төрөбүт дойдутун туунан хаал бактык эти этеллерди кини кечиг олоонуга төрөбүтэ, кини олонкохуту жордардах, кини агата олонкоху тайдара, эжие, оны бээте эми антон мин жанын колора ыл булбуттара биохансылабыйыл. Он биохансыла нарад түгер киндер ыл болбут жары кейлергер асавы ванеш тарасов наха чүддік ыллавды ден онна хаддивучоннар ақтан ағаллар наха чүгей бәді мінлік тухчелер көй кей істен олару құрдық қоластаға дедилер сөп онынтын бар біле әтерлерін құрдық жоғырдақ кей бар түнен жоғырдақ олар әбітте оны кем? Сахануруна поэта Наталья Ивановна Харлампио биркинге тигер суру ютугар агын турадахпын. Сафа Иванович Тарасов ан бастан бу айыр үліға ымсыйта, айыр үліға қоғаныгын айырғы қайдара санам мұта дейін. Тыншы 1904 сылақа ағадойды улу селетін кемегер госпиталға хыппыт убая. Госпиталтан хурук-хурьер ол сурукка коханнах. Ол коханын ағын баран, қадырынук хана меха ейкид бит эден бу Сафа Иванович ақтыра бит. Ол туыны бу Наталья Харлампи хурьен турдах. Ол кохан... Эти коханук аджиг эти улхан сава, үш савалар эти. Ага, үш улхан сава хериттен ыппыта горнайдар. Кыйыны ухан сыгы денгене эти. Ол онна барта кейре хаджар ол кохан толору. Ага, эти ухун кохонерэри киһи мындык ийитин угуннарар болан офсайнан мин колобора огом ухуянга хаджан эти кохону наун дилер хоруктар олок бартын билер эти агар эти ол курдук биле киһини долгутар сабылый болгага келен турабын ден болганы өңөйөн туран этере кыжыктаганы киһини долгутар кохон Hep onlarda di böyle eten hardım diyor onların ha şu dük ötte hori hori butlar diyen ol onunla di ubayın ubayım surktara diyen kohanın kas dağı talbıt. Hep ubayım surktara diyeni ne dolgu yollar evde olur. Hep anı bilgin di bilingi kemine horktar ubay daremiydi. Tukka hacalar cayı bayanına cayıga hacara olur. Kadere çugastı kılınallar evde. Na tam niye ahtım yiyin diyen hori yollar evde. Антон орто убая, орто убая боллағына білген білдер кыргыттара білдер олған үлеттер, кіндер күрук мерджі кәлелер, аспыққа ме тәрәңі кәлелер тұлып біттерен, аға чүг еддік. Акулина Христофоровна ме дарубыета антон уйара боллар, қаянда кәлі әджіға біте болу. Кені аспыт бес ылын арат түгер театрға тылып бітін олық. Білген дағаны өйді үйдігін. Кені әппіте, дөә дағаны күзік сағы ғанам үшін, ға, олған кейі бол батақ, мұқаты үрін күрдік бол батақ бітті. Қыра жағу сұңғақтағы, қыра қолыстағы. Алғаным баран кені жүнне ақ әркейі. Хеп, оны бұл ойығы әппіте. Кені қаған дағаны қаппырыстағы дағы. Бидді дағаны бұтуқпыт, аспытты ағы-яғы иду, чай бітті ғаргу елгі иду де. Әтінде қаған дағаны бар болағына бар, оқ болағын оқ. Әтінде на ұдыргу, ота менде дүрбінен оннық, оп ұдыргу. Қаған дағаның ұлақан, ұлақан доғыныстар қаларды ғой деп әтті. Ұлық-ұлықты оқ болы, бейгін не деп әтті. Тұқы кемер туғары дейді ағаны? Холовут сух течвити. Холовут сух чабрстыкан, блинкан. Мен болла хада борстой байдык, бли ханга тоон столларга ханга өлөйт болбутум. Сахатурецкая Анталийская колледжка. Онно туго мере табыл батагана тугарын ора. Бу простой үлөлөрү. Жетиен калеби. Кинеха.
Сағаныш бағалысты көр, бұл мен оғам ұрой бұтты оға. Оны көріндер, ол кені көріндер өрілеті бұл құлайшы. Оны наға шүдік тұқты дебет, бірдің көріндерім берір. Оны бұл мен көріндердің бұл оға ғыға құры бұқыту егін дебет, бұл жұталар әреген. Ату маңы көрер. Чемин маннык диханы бун. Эн оттон тухтир эбеккен иде курду. Кадера маны кахан да ман эмеле аве деген. На чой майгылак чыктан өтүү. Күнө будур кумайгылак эле. Сэ билген беги кылгас токтолга барыкпыт угуйукка. Өсө түгөл ханатавын Сабайваныч Тарасов сахнарудай поэта өйүн күнсүрүн көрбүтө тогогон сылатуулар. Бүгүн беги студиябытыгар кини бир дойдулахтара уна аймага келен олороллор ага сепи телепендерин сөтүгүн ханатабын 32006 16 32116 истепи коддук Сабайваныч Тарасов бу үбүлүйдө хылынан кини хыла билдирилен тур горнулугур уна быйыл олус элбах терехин ытылына ытылла турар уна бу жокускайга күхүн улахан жоро кие булукта уна горнулуга билдирилен турар солонго ингин бу горнулугур ыккат ия уна сөмүн кабулукта ол туунан беге салгы кепсетиекпит бегиннин бирге болуп Өйін мұсыста сүйбе бәйіз күнігәрі Сақаны Родна поэта Савы Иванович Тарасов төрәбіте. Тоғығын сыла туғылар бүгін бейгі студиялдығар Савы Иванович бір дойдулақ тұрынна аймаға кәлін олар-олылар. Александра Павловна Александрова солығын нәхілеген тәсірін төлбәтін бағылыға. Прокопий Анатольевич Тимофеев, Савы Иванович Тарасов атынан өрт ортоскулатын директоры. Анна Ивановна Дарбидонтова, Татьяна Петровна Савинова атынан солығын тәсірін библиотекатын главный библиотекара. Онна Туяр Александровна Тарасова, Савы Иванович атынан өрт ортоскулатын сақатылын онна литературтын учутала аймаға. Беге тәтім чаға бітек түхімек бітігер үктен небет телепенлер бітін Сөтігіл санатамын 32-006-16, 32-11-616. Савы Иванович Тарасов түмелін туғынан кім кепсен әмі? Антон беге кең тұттар бейді ғылақ бәді Савы Иванович. Савы Иванович Тарасов атын үйететерге ұрқаттан үлігі тұллар. Ол күрдік ол сағаннан түн үлілі жібіт жалты өлі әттері болуын, ұлыс бұ жалтыда болуын. Никита Викторович күскө үйлер, оны тағынан ұттан бұ ил түмен депутата олғағаны бейхе ғорны үлуғынаны бүлі оқырық бұйбардамын депутаты да, Алексеев Гаврил Николаевич, кенілер өйбірлерінен түмел оңғылан тұтылғанға жа тұтылған, ұттан оны жөй байтық музей бұл білінген ғанғытлы үлілі тұрар. Туспа бәті заңылақ, жәлі ғуаттақ, оны ұттан қомайуғын ұттан әлбәқ редакцияға ұттан кіра тоқтар тақса әжіп тұрады, бұл етеке өттігі әреген дейбі көрді, онтығы бұл тұттан бұхарылан білген өлілі тұрар. Оны тұм ұлыс бұл әмейі бюджеттіттен бәті көрін бейіқа музей үліхеті деген 0,5 ставқа берді, оны тұм білген үліхетті әқпіт ұлыс үшігі бартын саңардан тәтемірден берді деқанада, оны тұм мейі ұлыс бұл жалтатар ұлға мақталақпыт. Оны тағынан ұтылды әпеттерін күрдік Савы Иванович Тарасов кене олың құхыту жұрдақ болар, тылбайды ақтара. Оның бұлан ұтылын бейеқа мұнқа, олың құ мұнқа тәдентіріліқ тағы бұйыл әп. Нәлік бітер ұтчат сылы білдерілін тұрар, оны ұтчаттары бұ әдер көлөйіні ұтчаты дейқа болады. Олыңқа әтейтігер ұғыяры бұл олыңқа бейбейге кен тұтуып болады сақан орында. Оның олыңқа мұнқата ден әдір ұлыс әдір ішеттір кәлендер олыңқа әтейлік мұнқата ділігдәқ ден. Оның тұм бұл әтенеге болар. Әмен өті әпеппе күрдік. Оның тұм көқті құттыны тұм ұлыстар бұд. Дәжі бейге бәбіт әтен тұр Оны тұм бұғар республика тағымнақ болдығына мейтені білдерілер қағыққа болдың, бұл WhatsApp етімегер болдың тарғанықтыра. Оны тұм көқтек құттыңы ұлықтыра денеріні бүтті. Оны тағынан ұрттан беге қаз бірде қолыған нәхелген ұлықтаға бары білі бүтін ұчылды тәққіне ұскола нәхелек тұтула селабырызу үші әйтірілті болар де. Оны тұм бары
бу эрге горный лугар биги эрге здание лахпатин билебит. Еще я бая видеоролик, беги, индархамут, карту хайламут, телеграм, хитимигер, он тон арас, ватсап, хитимнигер, тархамута, он тон керби полуден, эренебит, он тон тидени демит, эбетер керолик полана, вахаста, керороболлар, ден бахана лахпут. Вот там надо было вопрос, который мы сыгарьи вадда, ама сколаны. А ты, этинне, Александра Павловна, кутан, туран, бэм, Уляджер Боламин, этих принцип, это Оскола вот Алтон Юсселлах туту, да, не так, то Эргерен, где Кулус Путер, Бирсоватох, Эргескола Волан Калантурер, и Республика Атаниме, он и Геркирер, Оскола Владе. Блинге Труна, то Улус Путер, на Министерство образования, там реестр Гекирен Трубут, был Кунбега, Бирка уже проект под онгутун конкурса таккан кайлах биллен билгинде оскула проектин онгута хагланна. Онтон проект под хагланна анаттон биреву улус под депутаттара илтмемид депутаттара бирде дулахтар бутин тамбарларин тмемид ягаддик бу хава ванун штарасап бирев бирки улахан киевит адин сугар оскула буттон хава Желенен хана ваттына оғылырға ұлған күйіскеме болу ден, оның әлекке дағыны, ұлысқа дағыны. Тоғыз етергер, екке дейін жағы сылттан бұл бейекі коллектив бұд физико-математика профилінен өлелер. Қайысқан өлелер. Анды күйкемін ұлысына адалар. Оның де интернат тұтылуы да, тұтылу көңірілден кәлбет интернат кейдбеді. Ол интернат бұтын тұр кәпір мұнан бен алтағылақ тұту деді. Оны ері мұнаннар бұл екеден жағасылаққа физико-математика профил арылылан біліңгәңіл үйлелі ұлыр ұбыт. Ол тұған нұғарылы ұта жетақ бітін әттін атын ұлыстан бұлдын, атын нәхелектен, бәбіт нәхелек бітет, атын ұлыс бұт нәхелегін оғылыра бұл республика ұлығыттан. Білуі болдың, құты ұлыстан да болдың, бұл құскай да қораттан кәліндер, қатастан кәлін мәдіне бейеға интернат қолырынлар өрінелілер. Білінге тұрғынан сүрбетші ұлақ бұд интернатқа. Оның бұл еменне профиллері, кенілер физико-математикен қайсықан анталылан, оны тағынатын кем профиліне өттінен қаян біліңе үйеға әппетін істәққан, әппетті үрген әттін. Бейі олар бұтын бәлемінен технический бірақ қатты тонша бұрыған бірақ ерелдер. Аныңы кәмінге айты олыс кескілләк, олыс ердебілләк иде қайсықа болар, өнер манна Тухта хифуттан келеген эпиттереди, преподавательдер келегендер, ити физика, математика, тугар келин бир келим экзамен туттарыга инин мөлтен тура физика түмбүлү талахтааваттар, онун аныңы кемге бу дойдубут республика бит хайдар кемигер ити кайсыкалах идеелер, физика жана математика кайсыкалах идеелер итини баалабыт. Үйренәтшілер идетал иле иделяқ жон болалдыргар ите иделер барыта олыс тухалақтырын олыс иддебілляқтыр. Тоди етерген бұтын хақын ұропы бұл сақавыт сирін ұрота үтчата хайдылақ кескілләқ болар болағана итіндік ите қайысқа барыта бар болықта. Ага, технический верек қайыптан білген беге республика таңыз. Серин байын да костургар бу бәбит олоқтоқ жоннор бу хақарын үтчата энер үтчата кини технический вера бағалан бу бәтін дөйді төрілелері тұстақ бұлда. Әп, оны ол өттігірттен бейе сқолы өт, оны бұл бейе коллектив бұтығыр мақтан әметі олақ адықа күшті әкіліне ағылан білгендеттін. Аңа осқолыға керен, аңа қардығылары дөсі өддік дұбайылары Улус бұтырды көрдері өкпетті республикада аны дөстеді білді тұр өкпетті әріне көйді бітті.
Бега стать ветерьер. Ну, с ним таргатен. Букадинка тихает. Алло, истет. Алло, истеком болдым. Истеком болдым. Истеком. Илле, да? Илле. Бо, керахсы билях бери бола сурат денеты бин. Народный хуриачи, Савы Иванович Тарасов, билен турар, хакан туротыгар, билилях, коханюк болан отанна. Джон народ тапталын, илган илбут кей болады. Онна бу бердегестяхтар, Опсенан даган болана наха хайдылах она хайда кара ордук көктөх жондор. Ити ушакка бастан көрөтүм хам ичиге хакалы таңастактар беддиге стактар бололлар. Андан болана аныги уяга тибиле оголор ток робота техника кайгенге бар тигер бастыклар. Онан бала мен осенен тевін. Бірде естіяқтар хайдыйла жаннар. Она бұл Савыға Анавич тұғуан ғылын үшейдік біле тәқіптен еріне бін. Барты шепін бұл қораттан хақат ғылын шүтілсан таева демін. Сәхіп, мақтау. Мақтан ауыр. Келіс үші бабағына кәлі. Бұл Савыға Анавич түрәуіт өскәіп лапы дұйдудығар солуғынғы ұтчат, әдір ұтчат түхі айар абылыңар ай ұлларырый, қоғон, бұрозың ұриятшылар балады. Беге аскола бұд етет түгер күрдік тағаны әме әлбәқтік күттар де қайып қолабыра университет сылайы ұйтар тұқ айыр өле көрігеден ұйтар сылайы. Ол онно бұ бұйыл көйен күтті баққа қалып бұд бұ дәрәхінлер бұд әлбәқ болан. Алғанын баран ол еннегер аңара дек қаду, аңара беге аскола бұд өрін әтчілері күттатчылар. Ағансы, ол күрдік біле наға хөбілілер. Қаяндағаны бұл әнне ванынны қолығыра тәрәйін ұттағына біле эксперттер, көпсетер, біле хөбілігер, кімнерігер, біле тоқтабыл болар бітті. Ол тоқтабылға оғылыр көтірген байдық, мәне Элис түңе тоқсан, Ручка түңе тоқсан, бары біле беді тілі тіңделілер, ағияқ чабу кеге чабе сеген тілі әтәлілер. Біле оны қанна, кем қанналар орынан әтәлілер, ол оны бары ғұрынан алалылар, оны ол әрі тілілері тұттан, ол ады кемді әрдеттен білімін әбі тақ болыға жабатта, ол әнді ванны білімін әбі тілілері бол батақ. Әп, онна тұта. Ол тұллары қаян, ағайық минутенен, ға, жүгей қоғаннары хұрыян ба, әні ванна, өл тұқ дейтші, қомұрынюк та тағары қағып дейтші. Ол онның қайда қара, ісістерттен біле олан қоғыту жордары болыннар, жоғырда ақтар күтік. Сәп, онна бұл бұл үбілейдақ ұғық болар, де бұл ғықытығар үңгірлақ үлдеттар кімнақ кәлелері, Республикан халаттан жаның ратты. Антон һәр боларын бетен сахан ороттан һәм бикәтә һәр барганы пып болар. Антон биһи бәби һәмгәл һәр кемеп болдыга дип атта. Антон ыңгырылар бар ихтара. Антон биле әдәттән һәм бир биле бу кине бар болмый генҗән бу бакыдан бир биле арас доктор билген тәрәһим бәгәтә диетязи олон кыгыга дип күрдә тәрәһне болар торалар. Антон биһи ме кырата һәм һәр үрдүк тәмгә дип киткән баганы алак бут. Тәрәһим болды да антон түмігер тие үшігай болықтақ, ғылжыттақ, оныттан ғылжыттара ме бұл сәбе баны үш бұл ұлхан кейі болдыға дебатта, ұлхан жаннора ме бұл сәбе баны ме ақтаханы, кене қамақтая күнілетін ғынылыр жан бары кәліқтерден әріліқ бүтін. Оны бұл күндерге болар ағыға өсі дағаны хайапкалаға тегіт. Хайапкалар қомай олар бұд. Оныттан қолыбыра хайапка тұғы жұндар бербіға қалды бүттен қомай бұққа. Ол күнеме келенгет онша астан болар. Бұл ойынскай атынан литературный музейке, түмелге. Бұл оныттан онша астан келенгет регистрация ахан 11 жасқа көпті құтыныларын әр жұндар. Жолан әтебін. Тұғыдарға бір бағар кәрәңірдар кәлін қалықтыра осқолы олыра кіргіттар. Оныптан имені әр жонғыден, онына осқолы олықтыр кірден, осқолы астақ олықтыр кі. Сава тарасы қоғандырына. Сәбе ваныш тарасы қоғандырына. Әп. Онында жа бері бүді өтіміттіңір әді? Отты онына әрен бері әмі тәй. Етінде бері бұл ұскола ұтболлағыны бұйыл ұлыс бұд ғыранығар, Мегетевіктер өз ғыранығар күттен бұд. Күйін
оголор бутон улус оголорун то тропа поэта енне туристический маршрут онлута он проект защита лав тревеску учталдыра олунан де бүгүн поэт Хаба Иванович түрүттүн жетин утун кантын түрүттөн көрөндүн үчөдөн мырыктактар. Тиде өтөгө тарагын электен. 70 километр. Оно тоно мен беге хаме кен туттар эме кыргыбай дөдүбүтүгөр бар. Силенге оно тон эч жаска эч букуйду. Жаска оно тон жан оголорго улус оголорго келендер көктөктү кыттыктыра оно тон бу проектке кыттыгын турандар кени ханда мемориалны даска урулуктак. Оно тон бу оскола коллектива улус жалтада оно бейин элек бит өйөмүт эти проектке тарыяктак бит. Сэр мохтанамын сөтүгүл буде Савва Иванович Тараса бу сологон горнере улугун болбакка сахан урутун бүтүн тумус туттар кен туттар кийип буллагади бу бедөн поэт онаган общественный деятель үйгөн урбук ки кини быйыл төрөбүтө 9 сылын туулар өйүн сөтүгүл ханатавын истечилерге ол туунан бүгүн беги студияда студиядыгар бу терехен туунан бу юбилейный дата туунан кепсен кепсетилер Савва Иванович бидой дулактырына аймага Александра Павловна Александрова сологон нейлигин тесирин төлбетин багылыга Прокопий Анатольевич Тимофеев Савва Тарасов атынан өрт ортоскулатын директоры Анна Ивановна Дырбидонтова, Татьяна Савинова атынан сологон ново тесирин библиотекатын главный библиотекары Уанна Туяра Александровна Тарасова Савва Иванович атынан өрт ортоскулатын сахатылын онны литературатын учутала аймага. Эсетегүн мақтанавын. Мақталын. Манан биги бирбит түмүктенер эфирге көсүү кадирим.